кімдік? Енді кешеге дайындап, бүгінгі ойын екі болады. Жоқ, мен бүгінге ғана распоряжение шығардым. Алмат, тоқта. Сонда кешегінгі распоряжение шықпаса, рубежка бізде. Тағы мен тағы алдым ба не? Тасташ. Құрметті көрермендер, жалпы біздің университетімізде осындай студенттерге арнап жақсы жағдай жасаған. Неге? Себебі олар жазғы семестр оқуында жасыл ел бағдарламасы бойынша бір кісілер жұмыс атады. Соның арқасында олар сол жұмыс жасағанның арқасында жазғы семестрлерін жауып университетіміздің жағдайын жасап жүр. Ендеше бірінші курста университет жағдайы жасап жүрген гидрофак құрамасы біз бастаймыз.